Awe nos ta pa conmemora nos 10 aniversario, conhuntamente tambe cu mi colega Nicole Kock, tambe di Tienda di Educacion. Awe nos ta bay presenta tambe nos plan pa e siguiente lunanan. Nos lo tambe tin algun video cu lo tambe wordo publica durante e siman y lunanan venidero. Tienda di Educacion ta cumpli riba 18 di mei exactamente 10 aña. 10 aña pasa, despues di a haci un sondeo, riba locual ta trata prevencion di abuso di mucha, a bin na idea pa lanta ja, un liña di telefon, un bureau, laga nos yama asina, caminda cu mayornan por acudi of por yama, pa asina haya un guia, un sosten, ora ta trata lantamento di mucha, vooral ora ta trata preguntanan cu ta surgi na momento cu mucha kisas no ta comporta su mes. Despues di esaki, nos a wordo subsidia e tempo ey pa Cede Aruba, un danki na Cede Aruba pa esaki. Na momento cu a ripara cu nos a haya, por ehempel, ja, e proyecto a haya un bida y nan a ripara cu nos por a lanta un organisacion. Esaki a wordo funda oficialmente riba 12 di mei, sorry, 18 di mei, pa ser exacto, 2012. Anto, einan ta unda cu nos por a drenta tambe den nos derecho di existencia y di tempo ey caba nos por a ripara cu nos tin un tendencia cu mayornan ta acudi cu nos, cual nos ta haya hopi bon. Pesey nos t'ey tambe pa brinda e servicio gratuito tambe na mayornan. Ora mayor yama 161, por ehempel, esaki ta anonimo. Asina tambe, desde di nos inicio y te cu awo, nos a duna un total di 350 tayer na comunidad di Aruba durante tur e aña. Tambe nos por a duna consulta na mas cu 3 mil ocasion, sea ta via telefon, sea cu mayornan ta acudi cu nos, pero tambe durante di tayernan, workshops tambe mayornan ta acudi cu nos y nos ta duna un consulta cortico. Tambe nos ta colabora cu diferente organisacion, riba ramo social, por pensa di un Telefon pa Hubentud, un Fundacion Respetami, Fundacion pa Nos Muchanan, Wit Gele Kruis, FADA, DAS, Departamento di Asunto Social, Directie Voogdijraad, Bureau Sostenemi, Fundacion Guiami, HIAS, ADRA, Universidad di Aruba, pa mi por menciona un par. Tambe, especialmente CHF, ta Centro pa Hoben y Famia, caminda cu nos ta ubica desde 2 aña pasa. Y asina tambe, danki un biaha mas na Cede, Cede tambe a colabora inmensamente cu e proyecto den su inicio, nos kier gradici tambe pa esaki. Y 18 di mei nos a celebra nos 10 aña, esaki nos no kier a laga bay asina zomaar, y tambe tambe nos a bin prepara desde aña pasa un serie di 29 video pa asina nos por brinda comunidad di Aruba tambe e informacion tocante di locual ta trata e lantamento di mucha. Kisas tin preguntanan tocante con tin cu haci den cierto aspectonan, con tin cu haci cu cambionan, kico ta e rol eigenlijk tambe di hende homber como tata, of su ausencia ora cu e no t'ey. Y nan ta unda cu nos a para keto n'esaki, nos a traha un serie di videonan pa asina nos por brinda e comunidad di Aruba e servicio aki. Esaki nan lo por bay wak via nos Facebook page, cu nan ta bay click riba e link, y esaki ta obtenibel riba YouTube, cu nan por keda wak esaki na momento cu nan ta desea esaki. Nos ta cuminsa awe cu nos rueda di prensa y diadomingo 5 di mei, nos lo tambe ta na Centro di Bario Playa Pabou. Esaki den conmemoracion di Dia Internacional di Famia, caminda cu nos tambe tin un booth. Manera tambe nos ta bay duna un tayer tocante di con mi por bond cu mi yiu mas miho. Y nos ta bay start esey, full e siman di 16 pa 20 di mei, dus den siman di nos jubileo, di nos aniversario. Tambe nos lo bay tene diferente entrevista na diferente media, por pensa riba television, por pensa na radio, tambe diferente otro interviewnan cu ta bay tuma lugar. Pues nos kier invita tur esnan, especialmente pueblo di Aruba y tambe habitantenan di Playa Pabou y vecindario, pa bishita e dia aki. Tambe ta un feria, caminda cu tin actividad pa mucha y tambe tin tayer tambe pa mayornan simultaneamente. Tienda di Educacion, manera mi a bin splica, nos ta existiendo 10 aña, nos ta un organisacion chikito. Banda nos tin Nicole Kock y tambe nos tin nos otro colega Noemi Haddox, tambe cu ta trahadornan hopi esencial den nos organisacion. Nos ta consisti di solamente tres empleado. I nos ke duna un danki tambe na nos empleadonan i tambe espesialmente na nos direktiva ku ta boluntarionan ku ta konsistí di sinku miembro den total. Mi kier a invitá pueblo di Aruba pa like i follow nos Facebook page, Instagram page i tambe follow nos riba YouTube pa asina boso por keda bon informá di lokual ta trata preguntanan òf kisas boso tin dudanan i boso por aserká nos semper via 161, sea ta telefónikamente pero boso tambe por yega serka nos. Nos ta situá na Sabana Blanco 68 C, kual ta edifisio di Sentro pa Hóben i Famia.